eri tukunende mwaete kirasi ekimenyansuri na kero kingi bwata yayo naenda enori ne bad uri na Siko live ogoere sa the truth na kurikinjira yo korekebisha abantu baito igwa rero nende bado nabo tukuna mete gesi twaramnyoke nse mega abantu abakunyuloko boto yaturaso town gati Omorebi naro obwate paka chimesa obwate paka egari my friend egari kabisa enkong nonya V8 lakini haro Bw'ebirasi ipai mobisa kabisa akonyuma nya kwibwati sisi kuchise brad yawe ne kirasi iga kwenye bwate resiga ogetigarie brad ogorari dashboard na endoirana oje ne simming halo na ndole terwe kinga Omoibi sugu Bw'ebirasi na ndo muntu mukubwa obwate gari V8 yani okuguru kwe V8 kokuguru gose 40,000 ora omuntu 40,000 cheke nyora agajira abana bakachisaiga iwe ikaisatu 40,000 ichia mato agocha bwebwatsi na halo ngai abwate ne kirasi halo ndoke ogetie gari mwirana bono okumina omuntu buno na abwate chibese okonyora aguspend abwase club aguspend no 10,000 every day lakini aende kuikaibe kirasi kire go same 50 bob bono omuntu buno unakibona kwente kunchikwa ikigera nje nkubate bininge solution nemenyansuri ndoranga abande mokoranga namagoso Omoibi so yara ibuna ngaki alo bisakaraje gojo bisiga kidogo era kagena namangana mangawo tebu amana ko sune prior singa dia ngufule keke bwana amuntu officer ga ye kirasi ga yoko ire birasi mwamanya kubwa turyoka akwete gorwaga neji pounds je club pakegari ebirasi ebitore rikoja mwaka kakubahereri omutenga bono nchorore bono tukoreke na agite yango soki nabona abagorire twende bono tulikire no bisinga no tugorire gawe ko bisia onchurunga ngesi amanya ko balance ku anguzinga lakini make sure abantu mbayo boronge kyagera ara sa ko kuro wekene li monto litagire musibe ya biringo munchule karansi bona aliyo muna ki eroti kaki musacha burungu bwate bake blood siko where do you still Ebirasi unabona yo munaroro muntu nachite kutara sumuji nyora bwate Ebirasi byakerekerabu etaoni engima onye nekia darasi okere onye nekia Wirisbaki nabwate onye nekia yani kere pa abwate Ebirasi abantu bunabu konyorosunga ke kura tai are you okay my brother omunguse omonjole don't you think awoyo muntu naki tata naji kunya konyoro usoku buna buri abo muntu muye instead support y'abantu aba bakore ebyasara ebi bakubayinika kinga naje tetuka kitengaro Ebirasi kite binga byo togocha kugenda ukuri yes